Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ. Уе зӕр хорз, абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый фӕнысан кӕндзынӕн. Ӕнцӕ спокойный, покладистый, дзурдуарзунцӕ, мягкий, адӕймагмӕ ахур ӕнцӕ. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй кусынц хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл, ӕххӕст кӕнынц алыхуызон аграрон проекттӕ. Сӕ иу Агрстартап. Грантты фӕрӕзты фӕрцы Дигорайы районы фермертӕн фадат фӕцис стурвосы куыст кӕнын райдайын. Цавӕр фӕндтӕ ис фермертӕм, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Нӕ тӕккӕ фарсмӕ бӕлӕстӕ садзынц. Мӕ уыцы бӕлӕстӕ химикаттӕй обрабатывать кӕндзысты ӕмӕ сӕ мах ам смуддзыстӕм. Хъахъхъӕдуры та 47 гектары зӕххы хайыл фӕнд кӕнынц дыргъдон апарахат кӕнын, фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕ абухынц, разы не сты, цӕмӕй куыстуат уым ӕрбынат кӕна. Кӕй ӕмӕ цӕмӕй хъыгдары хъӕууон хӕдзарад парахат кӕнын, радзурдзыстӕм ӕй. Нымӕтӕй хуыд экодзаумӕттӕ Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов бабӕрӕг кодта куыстуат Абат. Хъуыстгонд у йӕ цымыдисаг хуызы хуыд дзаумӕтты сӕ сусӕгдзинӕдты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Цӕгат Ирыстоны фондз горӕты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты архайынц ӕнцонвадат цардимӕ баст проекттӕ саразыныл. Архайджытӕ сӕ курдиӕттӕ райдыдтой ӕрвитын фарон октябры мӕйы. Ис сӕ бадӕттын 35 январы онг. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты фыццӕгӕм мартъийы. Цӕгат Ирыстонӕй дзы архайынц цалдӕрӕй. Жюрийы уӕнгты размӕ рахастой Алагиры аргъуаны проект. Ӕрыдоны та равзӕрстой фӕскомцӕдисонты парк. Дигорайы горӕты парк, Мӕздӕджы Уӕлахизы парк. Беслӕны та революцийы уынджы культурӕйы ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынат. Кӕд проект рамбула, уӕд горӕтӕн рахай кӕндзысты хцайы фӕрӕзтӕ. Конкурсы ис сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ. Зӕгъӕм, ахӕм ерысты архайыны бар нӕй, фарон дзы чи рамбылдта, фӕлӕ йӕ проект чи нӕ сӕххӕст кодта, ахӕм муниципалон скондӕн. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст сарӕзтой нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины бадзырдмӕ гӕсгӕ 2008 азы. Ӕркастмӕ се ргом раздӕхтой бирӕ регионтӕ, уымӕ гӕсгӕ рахастой уынаффӕ ӕрвылазӕй аразын. Дыууӕ азмӕ нӕ бӕстӕйы гыццыл горӕтты ӕмӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм хъӕуты хсӕн ӕвзӕрст ӕрцыдысты 160 проекты, ӕдӕппӕтӕй 63 субъекты. Уыдонӕй 80 проекты сӕххӕст кодтой 2019 азы. Лидеры России, зӕгъгӕ, конкурсы ӕрдӕгфиналы Цӕгат Ирыстонӕй архайдзысты дыууын адӕймаджы. Фыццӕгӕм февралы Пятигорскы ацӕудзӕн конкурсы регионалон ӕрдӕгфинал. Уый у «Россия – страна возможностей», зӕгъгӕ, президенты платформӕйы проект. Ӕркасты архайынц Цӕгат Кавказы минӕвӕрттӕ, се хсӕн дыууын иу разамонӕджы. Цӕгат Ирыстонӕй. Кадджын мадзалмӕ фӕхуыдтой Уӕрӕсейы президенты цур Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайкайы, Стъараполы крайы губернатор Владимир Владимиров ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон минӕвӕртты. Цӕгат Кавказӕй конкурсы архайынмӕ балӕвӕрдтой 8334 курдиаты. Ӕрдӕгфиналмӕ рацыдысты 332 архайӕджы. Конкурс арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы адӕмон хӕдзарад ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты цур паддзахадон службӕйы хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны 2012 азы фӕнд кӕнынц байгом кӕнын клиникӕ «Мать и дитя», зӕгъгӕ. Цӕгат Кавказы уый уыдзӕн фыццаг ахӕм клиникӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта къорды генералон директор Марк Курцер Ростовы ахӕм клиникӕ гом кӕныны рӕстӕг. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕнд кӕнынц Цӕгат Кавказы ӕндӕр регионты дӕр сӕ клиникӕтӕ байгом кӕнын. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерлан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй клиникӕ «Мать и дитя» республикӕйӕн ратдзӕн низ сдзӕбӕх кӕнынӕн бӕрзонд технологон фӕрӕзтӕ ӕмӕ ма хорз ахуырадон базӕ дӕр. Уый тыххӕй цӕттӕ кӕндзысты дӕсны специалистты, араздзысты сын сӕрмагонд ахуыртӕ. Марк Курцеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз план кӕнынц байгом кӕнын ӕхсӕз ахӕм медицинон уагдоны. Иннӕ аз Ригӕйы ӕмӕ Сургуты дӕр. Егъау клиникон госпиталь аразынц Мӕскуыйы областы, хуыйны Лапина, зӕгъгӕ. Йӕ фӕзуат у 55 000 квадратон метры. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз байгом уыдзӕн иу госпиталь ӕмӕ фондз центры. Фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц 2019 аз фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадӕй. Уым куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм ивддзинад нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн социалон лӕггӕдты ӕххуысыл. Афтӕ 2019 азы цыппӕрӕм кварталы фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц ӕртыккӕгӕм кварталимӕ абаргӕйӕ фӕкъаддӕр ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ авддӕсӕм хай проценты. Уый иу адӕймагӕн. Кусынхъом чи сты, уыдонӕн ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Пенсиисджытӕн ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты, сывӕллӕттӕн цыппарнӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай проценты. Уыимӕ фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц 2019 азы июлӕй сентябрьмӕ аргӕйӕ фӕфылдӕр ӕртӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты. Уӕрӕсейы статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2019 азы инфляцийы ӕмвӕзад уыд 103%. Хыгъдмӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсейы фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц 2019 азы цыппӕрӕм кварталы у 10 609 сомы. Кусынхъом адӕймагӕн 21 510 сомы, пенсиисджытӕн 8 788 сомы, сывӕллӕттӕн та 10 383 сомы. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ загъд кӕнынц, раздӕр сӕ нартхор кӕм сагътой, уыцы быдыртӕ ныр дӕттынц хаццон исджытӕн. Уыдон дзы фӕнд кӕнынц дыргъдон саразын. Бынӕттон цӕрджытӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уымӕн ӕмӕ бӕлӕстӕ пырх кӕндзысты химикон буаргъӕдтӕй. Уый та стыр зиан хӕссы ӕрмӕст бӕлӕстӕн нӕ, фӕлӕ ма адӕмӕн дӕр. Уымӕн аххосаг у, дыргъдон цӕрӕн хӕдзӕрттӕм хӕстӕг арӕзт кӕй цӕуы, уый. Адӕм тӕрсынц сӕ кӕстӕрты ӕнӕниздзинадӕн. Хъуыддаг бӕлвырддӕр сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. 47 гектары зӕххы хайыл апарахат уыдзӕн дыргъдон. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ хъуамӕ ууыл цин кӕной, фӕлӕ катайы бацыдысты. Бӕласы талатӕ сагъд нӕма ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ дзы арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц, уӕддӕр адӕм тыхсынц. Мӕнӕ нӕ тӕккӕ фарсмӕ бӕлӕстӕ садзынц. Мӕ уыцы бӕлӕстӕ химикаттӕй обрабатывать кӕндзысты ӕмӕ сӕ мах ам смуддзыстӕм зӕрондӕй молодойӕ иууылдӕр. Ацы зӕххы хайыл раздӕр нартхор сагъд уыд. Афӕдз иу хатт дзы-иу пырх кодтой хъацӕнтӕ, фӕлӕ зиан ницы хастой. Ныртӕккӕ адӕм катайы бацыдысты химион къӕппӕджы бацӕуыны тасӕй. Уымӕн ӕмӕ бӕлӕстӕ афӕдзы дӕргъы пырх кӕндзысты дыууынӕй 35 хатты онг. Ацы фӕлтӕрыл цы сывӕллӕттӕ цӕрынц, дыууӕ тигъӕй фылдӕр сты, ӕмӕ ныр сын раздӕм ацӕуӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ раздыгӕй ис фӕндаг, машинӕты фӕндаг, ӕмӕ сын уырдӕм ацӕуӕн нӕй. Ӕртӕ мӕйы дӕргъы сӕрдыгон сывӕллӕттӕ ацыздӕм рацӕуынц, сӕ ныййарджытӕ сӕ ракӕнынц ардӕм, сӕ фыды мад, сӕ мады мад ардӕм, махӕн фӕхъазынц. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм хӕдзарад хъуамӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕй 400 метры бӕрц дарддӕр уа. Ныртӕккӕ та дыргъдон ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты хсӕн ис 30 метры. Фӕлӕ уый цӕрджыты стырдӕр мӕт нӕу. Хъӕуы 564 хӕдзары ис. Сӕ фылдӕр хай дарынц стурвос. Ныр фос кӕм хизой, уыцы бынат дзы нал ис. Ӕрнӕ фос кӕдӕм ратӕрӕм, уый дӕр дзы нӕй. Адӕм кругом скъахтой, мӕ фосӕн ратӕрӕн нӕй. Хъӕуккаг та цӕмӕй цӕры, фосӕй цӕрӕм ӕмӕ афтӕ гӕнӕн и, мӕнӕ довести скодтой до ручки, афтӕ зӕгъӕн и. Ер мах хъуамӕ цы кӕнӕм? Хъӕуыхицау куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы зӕххы хай хъуамӕ нысангонд уыдаид ӕндӕр пайдайаг хъуыддагӕн, фӕлӕ хаццонисӕг ӕндӕр хъуыдыйыл фӕхӕст. Фыццаджыдӕр ацы хабар куы райдыдта, уӕд ацы зӕххытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты, как бы козлятник дзы хъуамӕ сарӕзтаиккой. Уӕлӕ ма сын къуыбырыл дӕр зӕххытӕ дӕр ис. Бом арӕзт ӕрцыдаид хъуамӕ сӕ фос уым дардтаиккой, ацы зӕххыл та хъуамӕ сарӕзтаиккой как бы хранилище, переработкӕ теттӕ кӕй кодтаиккой. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дон дӕр сӕ пълӕнттӕ баивтой, ӕмӕ дзы абоны бонмӕ куыдӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй дзы хъуамӕ ныссадзой дыргъдон дзы. Цӕрджыты катайы бацыдысты, зӕххы хай хаццоны чи райста, уыимӕ аныхас кӕной, зӕгъгӕ, фӕлӕ йыл нӕ фӕхӕст сты. Сӕ курдиат балӕвӕрдтой Кировы районы бынӕттон хиуынаффӕйадмӕ дӕр. Уым сын ныфс радтой, цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ курдиатмӕ кӕй ӕркӕсдзысты ӕмӕ сын дзуапп кӕй ратдзысты, уымӕй. Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон Уазиты Зӕлинӕйы ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны Ӕхсӕнадон палатӕйы хъӕппӕрисӕй ӕркӕсдзысты Уӕрӕсейы Конституцийы ивддзинӕдты тыххӕй федералон закъоны проектмӕ. Сӕрмагонд гӕххӕтты сӕйраг нысан – хицауад цӕмӕй цӕрджыты фарстатӕм йе ргом раздаха, уыимӕ ма Уӕрӕсейы президент йӕ ныстуаны цы хъуыддӕгтӕ фӕнысан кодта, уыдон баххӕст кӕнын. Ӕмбырды архайдзысты Цӕгат Ирыстоны Ӕхсӕнадон палатӕйы депутаттӕ, эксперттӕ, профилон министрадты разамонджытӕ, ӕнӕкоммерцион организацитӕ ӕмӕ активисттӕ. Ӕркасты хатдзӕгтыл дарддӕр архайдзӕн сӕйраг кусӕг къорд. Ныртӕккӕ Конституцийы ивддзинӕдты тыххӕй сӕрмагонд къордмӕ бахастой 17 хъӕппӕрисы, бакусын кӕуыл хъӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ фылдӕр хай баст сты социалон къабазимӕ. Сабырдзинады фӕзы зӕхкъахыны куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Цалцӕджы фыццаг къӕпхӕн ӕххӕстгонд ӕрцыд. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый радон хатт сбӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц райсомӕй изӕрмӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ коммуникацитӕ ауагътой. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй электрон тыгъдӕттӕн телтӕ цӕудзысты зӕххы бынты. Афтӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ. Горӕты сӕргълӕууӕг рацарӕзтӕй разыйӕ баззад. Цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыстытӕ фӕуыдзысты Уӕлахизы 75 азы бонмӕ. Цӕгат Ирыстоны 2012 азы райдианӕй ӕрцыд 56 зынгсирвӕзты. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕдас ранмӕ рахуыдтой 38 адӕймаджы. Фӕцӕфтӕ дзы иу адӕймаг. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй. Цӕрджыты мулк бахъахъхъӕдтой 43 милуан сомӕн. Зынгсирвӕзтыты фылдӕр хай ӕрцыд ӕдзӕрӕг бынӕтты. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой рейд. Алагиры сӕйраг уынгтыл инспектортӕ сарӕзтой профилактикон мадзал. Фӕндаджы сӕрты нысангонд бынӕтты чи нӕ хизы, Уымӕй уӕлдай ма светофоры фӕтк чи нӕ ххӕст кӕны, уыцы фистӕгцӕуджытӕм сӕ хъус ӕрдардтой инспектортӕ. Адӕмӕн ӕмбарын кодтой фӕндаггон ӕдасдзинады фӕтк, йӕ халджыты йын ӕфхӕрдтой закъонмӕ гӕсгӕ. Пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой 34-аздзыд нӕлгоймаджы. Октябрьскӕйы цӕрӕг давта хӕдтулгӕтӕ. Хайгай сӕ ныддих кодта ӕмӕ-иу сӕ ауӕй кодта. Афтӕмӕй Спутникы поселокӕй атардта уӕрӕсейаг хӕдтулгӕ. Йӕ хӕдзары йӕ райхӕлдта, йӕ сӕйрагдӕр хӕйттӕ йын ауӕй кодта, иннӕтӕ та Южный поселокмӕ хӕстӕг хъӕды аппӕрста. Уый фӕстӕ та уыцы схемӕмӕ гӕсгӕ ӕндӕр ахӕм фыдракӕнд сарӕзта. Нӕлгоймаг ма раздӕр дӕр давд ӕмӕ цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй ахӕстоны бадт. Ныртӕккӕ йӕ аххосыл басаст. Ӕмткӕй райсгӕйӕ зиан ӕрхаста 330 000 сомы бӕрц. Слестгӕнджытӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Сочийы ацӕудзӕн Хуссар Федералон зылды чемпионат УШУ-йӕ. Ерыстӕ цӕудзысты 35 январӕй 5 февральмӕ. Турниры архайдзысты дыууын фӕндзай спортсмены. Се хсӕн Севастополь, Ростов ӕмӕ Волгограды облӕсты минӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма Адыгея ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ снысан кӕндзысты Уӕрӕсейы чемпионаты архайджыты. Спортивон мадзал ацӕудзӕн уалдзӕджы Мӕскуыйы. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Кавказы ӕфсӕнвӕндаджы филиал 2002 азы рахай кӕндзӕн 1 миллиард ӕмӕ 700 милуан сомы Минераловодскы регионы ӕфсӕнвӕндаджы инфраструктурӕ баивын ӕмӕ рапарахат кӕнынмӕ. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у иу ӕмӕ ӕрдӕг хатты фылдӕр. Минераловодскы регионмӕ хауынц Уӕрӕсе ӕхсӕз регионы, се хсӕн Цӕгат Ирыстон. Уыцы фӕрӕзтӕ хардзгонд ӕрцӕудзысты фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныныл ӕмӕ ӕфсӕнвӕндаджы автоматикӕ сифтонг кӕнынӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы ӕфсӕнвӕндаджы хицауы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Дмитрий Лукьяненков. Хъусдард цӕудзӕн бӕлццӕтты комплекс банывыл кӕныныл. Пятигорск ӕмӕ Минводы ацы аз скӕндзысты зӕххы бын ацӕуыны фӕндаг рухс ӕмӕ залы уылӕнтыл. Уымӕй уӕлдай сцалцӕг кӕндзысты ӕртӕ ӕфсӕнвӕндаджы, сты Пятигорск, Бештау, Лермонтовский ӕмӕ Ессентукийы фӕзуӕтты. Бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты иу фӕндаггон фӕзуат. Фарон ӕххӕстгонд ӕрцыдысты проекттӕ инфраструктурон арӕнӕвӕрд кӕуыл нӕй, ахӕмтӕ. Цалцӕггонд ӕрцыдысты ӕфсӕнвӕндӕгтӕ, станцӕтӕ ӕмӕ фӕзуӕттӕ. Бындуронӕй сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты ӕфсӕнвӕндаг. 2010 азы куыст цыд ӕфсӕнвӕндӕгты цыды хъахъхъӕнынадыл дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Минераловодскы регионы эксплуатацион дӕргъ у 1215 километры. Хауынц ӕм локомотивон ӕмӕ вагӕтты депотӕ. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйӕгтӕ хатдзӕгтӕ скодтой 2010 азы куыстӕн. Мадзалы архайдтой Ӕрыдоны районы ӕхсӕнадон барадхъахъхъӕнджытӕ, пъӕлицӕйы дӕлбулкъонтӕ Быгъуылты Барис ӕмӕ Бибылты Алан, семӕ пъӕлицӕйы майор Плиты Юлия. Участковыйтӕ радзырдтой, сӕ бӕрны цы фӕзуат ис, уый уавӕры тыххӕй. Пъӕлицӕйӕгтӕ бынӕттон цӕрджытимӕ ӕрдзырдтой ӕппӕты ахсджиагдӕр фарстатыл. Административон барадхӕлдтытӕм пъӕлицӕйӕгтӕ здахынц уӕлдай ӕргом, ӕппынӕдзух цӕуы ӕмбарынгӕнӕн куыст дӕр. Адӕмимӕ фембӕлды рӕстӕг пъӕлицӕйӕгтӕ радзырдтой, бинонты хуымӕтӕг ахастдзинӕдты мидӕг цы барадхӕлдтытӕ ӕрцӕуы, уыдоны ныхмӕ цавӕр мадзӕлтты хуызтӕй пайда кӕнынц, уый тыххӕй. Бамбарын кодтой адӕмӕн, цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй барадхалӕг ма суа йӕ бон ӕфхӕрдӕй хи афӕливын. Сӕрмагондӕй цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ тох кӕныны мадзӕлттӕ, цӕмӕй уыдон цӕрджыты ӕхцайы фӕрӕзтӕй ма пайда кӕной, уый тыххӕй сӕм ӕрсидтысты къӕрцхъусдӕр, зӕгъгӕ, ут. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй кусынц хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл, ӕххӕст кӕнынц алыхуызон аграрон проекттӕ, сӕ иу Агростартап, зӕгъгӕ. Проекты грантты фӕрӕзты фӕрцы Дигорайы районы фермертӕн фадат фӕци райдайын стурвосы куыст кӕнын. Се хсӕн Гуйты Эммӕ дӕр. Рахайын кодтой 2 милуан ӕмӕ 400 сомы бӕрц. Фӕнды йӕ дзидза ӕмӕ ӕхсыры куыст кӕнын дӕр. Цавӕр фӕндтӕ ма йӕм ис фермермӕ ӕмӕ ныридӕгӕн йӕ къухы цы бафтыд, уый базонынмӕ Дур-Дурмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Гутиеми рагӕйдӕр фӕндадтӕй фонси куст кӕнун райдайун. Сӕхе хӕдзари цалдӕр сӕри дардтонцӕ, фал берӕ фонс даруни фадат ин нӕ адтӕй. Ӕрӕги ба ӕ бон иссӕй инсӕй сӕри балхӕнун. Ӕнцӕ швейцаг пъародӕ. Хуарз ӕнцӕ куд фед, уотӕ ӕхсири куст кӕнунӕн дӕр. Ӕрбацӕластан Кабардайӕй, ма нӕмӕ нур ӕнцӕ мӕйӕ ӕнхӕст нӕмайӕнцӕ гьенур ами. Атӕ ӕнцӕ уӕздан пъародӕ, зӕгъгӕ, куд фӕззӕгъунцӕ, удта ӕнцӕ мясной производство, удта молочный, мясно-молочного производства. Ма нӕ фӕндадтӕй фиццагидӕр мясо, удта ма уже сӕ ку фӕййидтан, удта соблазниться искодтан ма ма загътан, что ӕхсирӕй дӕр ӕма чыгъдӕй дӕр заниматься кӕнджа. Нур фонсмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй зелунцӕ ферми. Ес сӕмӕ дууӕ косӕги дӕр фосгӕс ӕма ветеринар, цӕмӕй багъӕуаги фонсӕн ӕмбӕлгӕ ӕнхус конд цӕуа. Нур ба швейцаг пъародӕй хъунаджинтӕбӕл анз ӕма ӕрдӕгӕй фулдӕр нӕма цӕуй. Сабур ӕма дзурдмӕ игъосагӕ фонс ӕнцӕ Эмми ихӕстӕмӕ гӕсгӕ. Гъӕуй сӕмӕ лӕмбунӕгӕй цӕстӕ дарун. Хуӕргӕ берӕ кӕнунцӕ, хуӕрунцӕ хуасӕ, удта син специальный корм кӕнӕн, ес нӕмӕ куройнӕ, ма сӕ хеуоми рауадзӕн, ма искӕнӕн корм, ма хеуой дӕр хеуой дӕр син дарӕн. Идарддӕр ма син еу сӕр балхӕнун гъӕуй нӕл, хеуӕттӕ косун ӕма приплод хӕссӕнӕнцӕ, косунӕн прибавлять кӕнджынӕн, развиваться кӕнджынӕн, успехтӕмӕ стремиться кӕнджынӕн. Нур ферми бунат ес 100 сӕрӕн, фал фӕнд кӕнунцӕ бӕстихай фӕууӕрӕхдӕр кӕнун, цӕмӕй цалдӕр анзей фӕсте фонси бӕрцӕ ку фӕффулдӕр уа, уӕд син бунат уа. Уалдзигон рӕстӕг сӕ рауадздзӕнцӕ ферми алли фарсӕй хезнитӕмӕ. Атӕ нӕ зӕнхитӕ нцӕ ма мӕнӕ хачи рауӕн не нодзӕнӕй летний лагерь конд фонсӕн хӕрдӕмӕ сӕ уадджинан, ами сӕ хезджинан. Уӕлӕ хеуоми ба хӕрдмӕ ку схезай, уӕд хеуоми дӕр пастбищетӕ хуӕрунмӕ, удта основной пастбище ба уӕртӕ хеуотӕ ечи фарсӕй ей. Ма мӕхеуони исаразун ӕй нӕ пълани идарддӕр. Фермерон хӕдзаради зӕнхитӕ ӕнцӕ фондз гектари. Е аллифарс ин фӕнд кӕнунцӕ горен исӕвӕрун, цӕмӕй фонс гъӕуи фонси хӕццӕ ма еу кӕнонцӕ ӕма сӕбӕл незтӕ дӕр ма ӕфтуйа. Уотемӕй фонсӕн сӕ продукци дӕр уодзӕнӕй экологон ӕгъдауӕй кӕдзос ӕма пайда. Гуйтӕн фонси куст кӕнун райдайуни фадат фӕцӕй гранти фӕрӕзти ӕнхусӕй. Аграрон проект «Агростартап» ке хонунцӕ, уой фӕрчы. Фермерон хӕдзарадӕн радех кодтонцӕ дууӕ миллиони ӕма цуппарсӕдӕ соми. Уомӕй уӕлдай ма фермертӕн сӕхе фӕрӕзтӕ иссӕнцӕ 300 мин соми. Райони ма ачи анз фонси куст кӕнунӕн радех кодтонцӕ цуппар грантти. Никкидӕр ма нӕмӕ ес аци анз цуппаремӕй райстонцӕ, ма ма еу хозяйство дӕр райста, иннетӕ ба нур агорунцӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ фонс. Нӕ зӕрдӕ дарӕн хатӕ ку цӕуа хабар, вот цубур рӕстӕгмӕ нӕ райони фонси хабар животноводство ке хонунцӕ, хе хуарз бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕмӕ зиннун райдайдзӕй, нӕуӕгӕй иснӕуӕг кӕндзиан, нӕуӕгӕй сӕбӕл косун райдайдзиан, ма нӕмӕ тагъд рӕстӕги нӕ тукӕнтти фӕззиндзӕй нӕхемӕ ӕхсир, нӕхемӕ цихт ма нӕхе фед. Дигорай райони устур нифс ӕвӕрунцӕ фонси кустбӕл. Фермертӕн сӕ кусти ӕнтӕститӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕги хуӕздӕрӕрдӕмӕ райони гъӕууон хӕдзаради уавӕрбӕл ке фӕббӕрӕг уодзӕнцӕ, уобӕл дузӕрдуг нӕ кӕнунцӕ. Хуасдзаути Алинӕ, Гаппуати Хетӕг, Аухан хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты равдисдзысты зындгонд мультипликацион кинонывтӕ «Маша и медведь» ӕмӕ «Фиксики» ирон ӕвзагыл. Республикӕйы национ спорты хуызтӕ ӕмӕ культурӕйы федерацийы минӕвар Цгъойты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ мультипликацион кинонывты бартӕ хицӕуттимӕ бафыстой сӕрмагонд бадзырд. Афтӕ тӕлмацгонд мультипликацион кинонывтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ахуырады управленимӕ. Уыдон та сӕ арвитдзысты алыхуызон скъолатӕм. Сӕрмагонд бадзырд ацы бонты бафыста Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав. Ныр скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕтты уарзондӕр хъайтарты ныхас ирон ӕвзагыл хуыздӕр ӕмбардзысты. Зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ телекомпани «Осетия Ирыстоны» дӕр ног къуыри райдайдзысты ӕвдисын Мультипликацион киноныв «Маша и медведь» ирон ӕвзагыл. Цӕмӕй киноныв телеканалы эфиры ӕвдисой, уый тыххӕй сӕрмагонд бадзырд бафыстой нӕ телекомпанийы разамонӕджы хӕсты ӕххӕстгӕнӕг Гуыдиаты Тимур ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны национ спорты хуызтӕ ӕмӕ культурӕйы федерацийы минӕвар Цгъойты Тамерлан. Мультипликацион кинонывы хъайтартӕ цӕмӕй иронау дзурой, уый тыххӕй куыстой дыууӕ азы. Ратӕлмац кодтой дыууын ӕхсӕз серийы. Машӕйы роль дзы ахъазыд Гуыриаты Даннӕ. Ацыд конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕн. Цгъойты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыст дарддӕр цӕудзӕн. Ныридӕгӕн ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтой мультипликацион киноныв «Фиксики» ӕмӕ «Смешарики»-йы фондз серийы. Проекты сӕйраг хъуыды у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бацархайын. Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов йӕ куысты фӕдыл бабӕрӕг кодта нымӕтӕй хуыд экодзаумӕтты куыстуат «Абат». Уый кусы 2015 азӕй нырмӕ. Хъуыстгонд у йӕ цымыдисаг хуызы хуыд дзаумӕттӕй. Ныры онг сӕ зонынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Хуымӕтӕг хъуымӕцтӕй хуыд дзаумӕттӕ нӕ, фӕлӕ нымӕтӕй. Ахӕм хуызы дзаумӕттӕ хуыйынц нӕ республикӕйы 2015 азӕй нырмӕ. Цымыдисаг сты уымӕй, ӕмӕ нымӕт цӕмӕй кӕнынц, уыцы къуымбил ласынц Германи ӕмӕ Италийӕ. У пайда адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн, уыимӕ ма дзаумӕттӕ 540 граммӕй фылдӕр нӕ ласынц. Мы применили, вот как раз сделали комбинировали эти все модели, эти все методики, и получилось вот уникальное, на наш взгляд, исполнение. Мы можем посмотреть, что никто тоже не делал спортивную одежду. Ацы дзаумӕттӕ адӕймагӕн сты ӕнцон дарӕн, уымӕй уӕлдай ма дзы адӕймаг хид нӕ кӕны. Хуыд цӕуынц сӕрмагондӕй адӕймагӕн йӕ буары скондмӕ гӕсгӕ, уыимӕ ма дзаумӕттӕн Сӕ фылдӕрыл нӕй сынкытӕ, фӕлӕ сыл ис рӕсугъд ӕмӕ аив нывӕфтыдтӕ. Ӕрӕджы та ма дзаумӕттыл райдыдтой хуыйын орнаменттӕ дӕр. Ӕппӕт ацы куыстытыл бацархайдта, экодзаумӕттӕ чи кӕны, ахӕм организаци. Уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы транспорт ӕмӕ промышленности министр Хайдарбек Бутов абон ӕркаст Бзарты Аланӕйы куыстуатмӕ, цӕмӕй йӕхи цӕстӕй фена, цавӕр ахадындзинад ын ис, уый. Мах абон ардӕм ӕрбацыдыстӕм, куыстуат ныртӕккӕ цавӕр уавӕры ис, уый нӕхи цӕстӕй фенынмӕ. Ацы бизнес-проект пайда у нӕ республикӕйӕн, уымӕн ӕмӕ йын ис стыр ахадындзинад. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕсарӕнты ныртӕккӕ кусынц ахӕм методикӕмӕ гӕсгӕ. Чысыл куыстуӕтты фӕрцы арӕзт цӕуы сӕ экономикӕ. Уыимӕ ма ацы бизнесы ис архайын, ӕгуыст чи у, уыцы адӕмӕн дӕр, хӕдзары чи бады, стӕй студенттӕн дӕр. Нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр раздӕр кодтой нымӕтын дзаумӕттӕ. Ныртӕккӕ дӕр ма республикӕйы иуӕй-иу хъӕуты ис, къуымбилӕй нымӕт чи рауайын кӕны, ахӕм адӕм. Фӕлӕ куыстуат Абаты фӕрцы ныридӕгӕн адӕймагӕн сӕ бон у балхӕнын буарӕн рог ӕмӕ пайда дзаумӕттӕ. Нымӕтӕй конд дзаума сцӕттӕ вӕййы фондз бонмӕ, фӕлӕ йӕ цӕмӕй бахуыйай, уый тыххӕй йын хъӕуы бирӕ тыхтӕ. Куыстуаты генералон директор Бзарты Алан ын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. В таком носибельном, презентабельном. Ахӕм хуызы нымӕтимӕ нырма ничи куыста, уый махӕн тынг ӕхсызгон у. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм бӕстонӕй кусынмӕ. Куыд уынут, афтӕмӕй дзаумӕттӕ сты цымыдисаг, аив ӕмӕ рӕсугъд. Ис сыл хуыд алыхуызон дуртӕ ӕмӕ нывӕфтыдтӕ. Уыимӕ ма нӕ эко-дзаумӕттӕ хъуыстгонд сты Англи ӕмӕ Италийы дӕр. Нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ промышленности министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Бзарты Аланӕн хъуамӕ баххуыс кӕной сӕрмагонд бӕстыхайӕ. Уымӕ гӕсгӕ та куыстуат Абаты генералон директор фыццӕгӕм февралы ӕнхъӕлмӕ кӕсы адӕммӕ, хъуамӕ саразой сӕрмагонд дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Къутӕрты Айдӕ Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон ТВ-ыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв ӕнӕнизы нӕ ма стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.